Iti met Region 2 nagtugawan ti kabarbaro a dadaulo ti Cagayan Valley Regional Police Office. Bayt anay patungpal ti nagtipon a panagsanay dagiti kamong ti Philippine Army ken Japanese military para iti disaster response. Ada detalye ni MMSU PTV intern Alex Cerezo. Nadutukan ni Police Brigadier General Mariano Rodriguez kas baro a dadaulo ti Police Regional Office 2. Ni General Rodriguez ket Manipod Isabela, miyembro ti PNPA kaagapay class of 1996. Ken nagbalin a Deputy Regional Director for Administration iti Police Regional Office 11. Sinuktan ni Rodriguez ni Police Brigadier General Antonio Maralag Jr. Anay designar a Director for Research and Development iti Camp Crame. Nagkamagtimay sa nga empleyado ti gobyerno iti Santa Rosa, Nueva Vizcaya, kalpasan ti drug buy-bust operation nga insayangkat ti PNP Drug Enforcement. May bilbilang kas high-value individual tinasao nga suspect nga agtawen 35 a residente ti Bayumbong. Nakompiskal ti suspect ti 8 a gramo ti maatap a shabu. Ang nakikabil ti 3 a transparent sachet a kasukat iti 25,000 a buy-bust money. Mapatapatang aggatad ti shabu iti agarup 55,000 pesos ken may nga motor nga inaramat ni iti panagilako. Ken itimit Cagayan na isayangkat ti joint military exercise a pinasetan dagiti militar ti Estados Unidos ken Japanese Army iti taaw ti Abulog, Cagayan. Nang isayangkat da iti amphibious exercise usar dagiti barko ti Philippine Navy pakairamanan ti BRP Waray ken BRP Tarlac. Naaramat pa iti barko ti Japan nga LST Shimokita, may nga aircraft ken dadumapay. Panggep tinasao nga aktibidad na papigsaen ti koordinasyon ken interoperability ti AFP iti disaster response ken dadumapay. Alex Cerezo para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.